Arco vos estis, Nicolaus e Mericus. Gaudio vos personaliter convenire quam con, con nomen excellentissimi inquisitoris adventum vestrum antecessuit. Aliquot iam annos inquisitorem generale Maragonie, menon esse puto vos audivisse. Audivi! atque in avinione iam dudum post habitare sio. Nam ipse dominus noster urbanus papa quintus, qui vos plurimi facit. Prima capitula quae composuistis de directorio inquisitorum ad me misit, opus et ingeni magni et doctrine. Ignoscatis, pater, quae ipse scripsi bene novi, quim potius quadere advocatus sim me certiorem facitis? Clarissimi quidem nominis inquisitor estis, sed quante festinationis, tamen...